Ha mi amukela eka Just Ladies Ministries. Happy, happy, happy Heritage Day, ti 24 ta September 2020. Heritage Day leyi hi ya ku dyondzeni swinene tanihi vamanana. Ministry loyi wa n'wina i ministry wa vamanana, hi ya eku dyondzeni na namuntlha siku leri ra Heritage Day. Mara hi nga yi sungula njhani Heritage Day hi nga endlanga leswi hi nga lerisiwa hi bava wa hina, nkulukumba wa hina, n'winyi wa hina, Baba Ramaphosa, mupresidente wa South Africa, the first citizen ya South Africa. Va hi tsundzuxe swin'wana, va te Heritage Day leyi hi tiphina ka hi ku i khale mpela hi ri ka lockdown, level 5, level 4, level 3, level 2, sweswi hi nga ka level 1. Va te Heritage Day leyi hi tiphina hi ku ti cinela, hi ti susa stress, hi ti dzudza hi risimu leri nga kona ra Jerusalema. Loko risimu impela ri za ri khata mupresidente wa hina, hayi a hi tiphineni hi rona na hina, hi ti dzudza switirese va mhani. A hi tiphineni hi risimu leri ra Jerusalema, hambileswi swi nga kotiweki kahle ku cina, mara a hi ti dzudzeni hi susa stress. Aleluya, amen. Jerusalema i kaya ra mina, ilondoloze uhambe nami, zungangishiyelana. Jerusalema i kaya ra mina, ilondoloze uhambe nami, zungangishiyelana. Ndawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze uhambe nami. Ndawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze uhambe nami. Haleluya, hi ti dzudzini switirese, hi cinile risimu ra Jerusalema. A swi bohi ku hi va hi swi tiva sweswiya swincinini swa ku ti susa stress, hi tikomba ku na hina hi ti-citizens ta South Africa. Loko mupresidente va ku a hi endleni swo karhi, hi tikomba ku ha va yingisela impela. Kusuka hi level 5 hi karhi hi va yingisela, hi karhi hi va yingisela ti-instructions hinkwato leti va hi nyikaku, hi ri karhi hi ti landzelela. Ni sweswi hi nga ka level 1, hi tikomba kahle ku ha karhi ha va landzelela, hikuva hi cina risimu leri va nga hi lerisa rona. Se va mhani, a hi tshameni hi ya hi ya tiphina, a ho tiolola. Ma swi twanyana loko hefemula, se ka hefemuriwa ku kombeta ku swin'wanyana swi sukile, swin'wana swa mavabyivabyi swi sukile. So namuntlha hi ya ku dyondzeni, va mhana mina, hi ya ku dyondzeni eka hungunyana ra ku leha. Hungu leri i timhaka ta ku tika, mara ta laveka ku ti dyondziwa tanihi vamanana. Ni mi hlamuserile vamanana ku la ka Just Ladies i ministry lowu tirhanaka ngopfu na hina vamanana na vasesinyana, ku va hi pfunana hi sweswo na sweswo swa vutomi swi nga tala. Mara ke loko hi karhi hi pfunana, loko swi hi pfuna a hi pfunekeni, loko swi nga hi pfuni naswona a hi swi tshikeni, a swi na mhaka. A swi zi swi boha ku loko swi nga hi pfuni hi ku why swi vulavula a-a. Loko swi nga hi pfuni a hi swi tshikeni. Na le restaurant a ho fika hi order swakudya leswi nga laya hinkwaswo, u fika va ku nyika menu, i chuza leswi wena i lavaka swona. Swi kona swin'wana loko i swi languta layani, hambi va ri timanki ngerengere, hambi va ri tingere swin'wana, i kuma swi humesa na matihlo, u nga swi tivi ku hambi swa dyiwa hi mpela kumbe a swi dyiwi na. Mara swi kona ka menu wa vona, swi ta fika swi dya hi lava va lavaka ku dya swona, wena i tekela leswaku ka wena i kotaka swona i ti dyela. Se ni le ka ra namuntlha hungu ro va tough nyana, mara na rona i hungu, hayi ri koho, i hungu rin'wana ra ku leha ngopfu, mara ri koho. Se hungu ra namuntlha ri yime hi ndlela leyi: ta vukati, ta vukati. Amen, hi ri ta vukati. A hi nga ti heti hinkwato ta vukati, a hi ti tivi. Vukati a byi na fomula, ku hanya la vuton'wini a ku na fomula, a ku na ku se na byi tiva kumbe a ni byi tivi. Kahle-kahle vukati bya fana na leswiya va swi endlaka loko vanhu va karhi va hola ivi ku va na tax yin'wanyana laha va yi tsalaka va ku pay as you earn. Hi swi fana na vukati, i in service training. I trainer yi karhi ri kwalaya vukatini, i karhi i famba na byona i byi i byi vona ku yo byi nandzika loko byi fika laha, byi bava loko byi fika laha, byi kanganyisa loko byi fika laha. I dyondza ri kwalaya, i in service training vukati, i pay as you earn. A swi nge endleki, a ku na xikolo lexi i nga ta xi nghena ku ni nghenela ku ta tiva vukati before ni ya nghena vukatini. Hayi, i ngo languta ti-experiences ta van'wana na van'wana na van'wanyana mara a hi fomula leswiya. Leswi u swi vonaka ka van'wanyana a hi fomula ya kona ya ku hawa mina a ni navela ku fana na mhani Baloyi na bava Baloyi layani a ni navela ku swi ku taniya. Swi ta ku hlamarisa swilo. I ngo swi navela swi fika swi nga endlisi swona. Se vukati i in service training. Hi train-a hi ri kwalomuya ndzeni. Hi mhaka leyi namuntlha hi lava ku vulavula hi swona hinkwaswo hi swi angarhelini ku n'wina mi lavaka vukati mi nga chavi. Na n'wina mi lava ku mi ka vukatini mi lavaka ku huma na n'wina mi nga chavi ku huma. Hi ku lava va lavaka ku nghena va nga chavi na vona va ngheni. Na ku va lavaka va nga ka byona va lava ku huma na ku va nga chavi ku huma. A no va Xikwembu ene a ni guarantee ku a ni bi xitepe ku vanhu a va divorce. Mara hi ta swi twa kwala ku why ni vula leswi. Ku lava lavaka ku huma va nga chavi, na lava lavaka ku nghena va nga chavi. I mhaka ya ku vukati a byi na dyondzo ku ni ta ya ka yunivhesiti yo karhi. Hi yini tiyunivhesiti hinkwenu? Hi na ti-degree, hi na ti-honours, van'wani mi na ti-masters, van'wani mi na ti-doctorate. Mara a ku na xikolo xa vukati. Loko a xo va kona xa vukati xikolo, hayi van'wanyana kumbe a hi ta va hi feyile hi first class xikolo xa vukati. Mara hi mhaka yo ka xikolo. Hi boheka ku nghena vukatini ku ta tiva vukati and hi nga languti bya ka Mathebula eku hawa hi byoho bya ka Mathebula. Hayi, a byi endlisiwi xiswona. Hi mhaka ya ku na vavanuna a va fani. Hi hembela vanhu hi ku vavanuna va fana, vavanuna a va fani. A va fani. A va fani, na swi fana na vavasati. Na vavasati a va fani. Va hambanile na vona. Se swi tani na le ka vukati, na vukati a byi fani, byi hambanile. Hi ndlela yihi? Mo langutisa, vavasati ha fana? A hi fani. A va kona vavasati va timbulu? A va kona va ku lungha? Lavaya va timbulwa letiyani ta ku nga ku ti lo chele hi mati ya nkova ya ku tititi ya le hansi ka ndzhuti, ni vula vavasati lava va ku hambi ku ndleke yini, hambi ku ndleke yini a va na mhaka na nchumu, futhi a swi va ndli nchumu, a swi va ndli nchumu swa ku lurhela ka vukatini, a va kona, va kona. Na swihuhuri swa vavasati, ni vula n'wansati wa xihuhuri a nga kona emisaveni, va tele ngopfu. Se na vavasati a va fani. Se na vavanuna hi voxe hi nga ri va fana, hi nga va pendi hi brush ya ku fana, a va fani. Ko va ku swi fana na leswi ni nga tshama ni swi dyondzisa siku rin'wanyani laha, ni ku vukati byi fana na timovha. Timovha ku na ti-manual, timovha ku na ti-automatic. Ni ku leti ta ti-automatic timovha, ni ku leyi ya automatic movha a yi hluphi, a yi dyi yi karhata, na yona i movha. Ene ni tlhela ni vula ni ku kwala Giyani kwala hi nga kona kwala, loko ho languta la Best, ho languta la Masingita Mall, ho languta lahaya hinkwakunkwako lahaya, hinkwako lahaya, lahaya va Palamende timovha leti nga paketela lahaya hinkwato loko ho ti langutisa. Loko ho languta timovha letiyani sweswi loko ni ti languta hinkwato ka tona na ti vona swi nga endleka ti ringana 1000 kumbe 2000 leti ni ti vonaka ti nga hangalaka na va Masingita Mall, ti nga hangalaka na va Best liya ti nga hangalaka ku na mabazi ku na tilori ku na tinkerekere ku na tinkerekere ku na leta manyunyu ni vula timovha. Loko no ti languta hinkwato ka tona ni ta kuma ku to tala ta tona to tala ta tona loko ni ya languta hala ndzeni ni ta kuma ku i timanyuwali. Na ti-automatic ti kona mara i tintsongo ti-automatic, ma swi tiva ku why ti ri tintsongo ti-automatic? I tintsongo a ti talangi na mindzhukonyana ya koho yi le henhla ya automatic yi le henhla a ni ri loko u ze i xava yona a wu yi ku ti karhatekeni ngopfu a wu yi ku tlhaveleni yi tlhavela i byi cinci luma na meno wa ha tlhava wa ha kandziya clutch yi helela i pompa clutch ku gere yi ta nghena hayi hayi a wu ndlisi swona sweswo wo tovetsa na ku languta nga langutangi just kwalaya just drive yi ti fambela movha yi ti fambela movha a reverse xo njwi xi ya ndzhaku i tiyela mahlweni i wo ya ndzhaku i wo tiyela mahlweni tin'wani vula ka masiku lawa ti na park wo park xi ku i xi tshika xi ku ta. Xi ku ntwi twi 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 hi xo xi za xi ya ku phalela phatin'we xi ku yi zi xi paka kha xi ku na swi vona xi ku i xi ku pfalela swoho. Loko xi twa khumbi la kota lexi xi vona ku ni le kusuhi na khumbi xi pfala xivoni xi ku ntwi twi twi xivoni xi ku zi xi na yi heta yi ku zi zi yi heta yi ti paka hi yoxe movha. Ni vula loko ku ri n'wanuna wa kahle n'wanuna n'wanuna wa ku va na ti-principles. N'wanuna wa mahanyelo loyi a nga tswaleka kha a train-eka kaya ka vona va n'wi dyondzisa ku n'wansati wa respect-iwa n'wansati wa rhandziwa. Kumbexana impela hi mhaka ku na hina vavasati a ha ha swi tivi swilo leswi ku n'wanuna i wa respect-a kumbe n'wanuna i wo rhandza na. Kumbe hi fanele hi rhanga hi vekeriwa sweswo etafuleni hi kota ku swi twisisa kumbe sweswi hi confuse-aku hi mhaka leyi vavasati sweswiwani i twa munhu a rila ku mhaka i ku ni n'wi rhandza ngopfu bava luya ni n'wi rhandza ngopfu bava luya a ni swi tivi ku why a ni endla leswi a ni endlaka swona ku ri ku ni n'wi rhandza ngopfu. Mhani swi tivi ku hambi mi swi twe kwini ku ve ve n'wanuna wa rhandziwa na hambi mi swi kuma kwini mi swi kuma ka Bibele ya mani hi le ka Genesa hi le ka Revelation hi le ka mani hi le ka Matewu mani kumbe hi le ka Josefa mani kumbe hi le ka Davhida 12 ku n'wanuna wa rhandziwa mi swi kuma kwini hi vula hi ku Bibele yi vula kahle yi ri n'wanuna a rhandzi nsati wakwe n'wansati a endli yini a titsongahati eka nuna wa yena. Ha va mhamkhokhe leswi hi va titsongahatisaka xiswona mahlweni ka vafundhisi va hina, leswi hi titsongahatisaka xiswona mahlweni ka tiboso ta hina lomuya mintirhweni, a ni tivi hambi hi ko ku lava tiposo na kumbe ku lava ku tshembeka na. Ni vula leswi hi titsongahatisaka xiswona le mahlweni ka boso. Ha boso i boso hi birthday ya boso va phutseleriwa na tihembe ta kahle va endleriwa swa ku tlula na swa nsati wa vona, va phutseleriwa hi hina ti-employees hi phikizana hi ku tsakisa boso le ntirhweni. Ina ka, mi titsongahata ka boso ya n'wina, mi titsongahata ka mufundhisi, ka profete, mi titsongahata mi ndla hinkwaswo, mi tumbetana na leswi mi tumbetaka mi ya nyika profete, mi ya nyika mufundhisi, mi ya nyika boso. Mara lowa wa mukhalabye wa ka n'wina haleni loko mi karhi mi n'wi vitana nga ku mo vita xihlanginyana. Ivi mi heta mi ku ni n'wi rhandza njhani? Ma tiva na n'wi rhandza nuna loyi a ni swi twisisi ku why yena a endla leswi a ni endlaka swona. I mhaka ku mi le xihoxweni mi cince mi xandle mi xandle timhaka. Bibele a yi te n'wina mi n'wi rhandza, Bibele yi te yena wa mi rhandza n'wina mi titsongahata. So ho hlamala ku n'wina se mi lo heta ku titsongahata na? Phela le ka ku rhandza na ku titsongahata i switulu swimbirhi. Ku na lexa haleni xa ku rhandza, ku na lexiya xa halaya xa ku titsongahata. Xa ku rhandza i xa mukhalabye wa ka n'wina, xa ku titsongahata i xa n'wina. Ene a se mi vona mi titsongahata mara already mi tlurile la ka xa ku titsongahata kumbe xo hisa ngopfu lexa ku titsongahata kumbe wo ka u nga qualify ku tsongahariwa se mi tlurile mi tshame ka lexa rirhandzu haleni mi le ku n'wi rhandzeni yena i halaya ka ku titsongahata. Ni lava ku vutisa sweswo ku se n'we mi nga tlula ka xitulu lexiya xa n'wina xa ku titsongahata mi nga tshama haleni ka lexa ku n'wi rhandza xitulu yena a ndla yini? Kumbe mi tshama henhla ka yena haleni mi tshama mi ri vambirhi ye i le ku mi rhandzeni la n'we mi ya mi n'wi rhandza kumbe mi tshama henhla ka yena la ku n'wi rhandzeni la kumbe ye hikuva chava ku tshamiwa henhla i fanele a suka a ya hala ka xa ku titsongahata a ya tshama kona a titsongahata ka n'wina n'we mi karhi mi n'wi rhandza kumbe hi sweswo swi nga ta tirha ni vula leswi mi n'wi rhandzisaka xiswona mara mi nga ri ready ku titsongahata hi ku mi twa nga ku n'wanuna loyi endleriwe ku titsongahata ka n'wina n'we mi endleriwe ku n'wi rhandza pho na makhadi masiku lawa ya tsariwa ku I love you ku ri huma ka n'wansati ri ya ka n'wanuna I love you a moto loko ri xini I love you yeah I love you I love you ti-text message loko no va n'wanuna yalowo ni tiva bibele a ni ta ku kusukela rini wona i fanele ni rhandza i lerise hi bibele ya mani ya ka mani ku you must say I love you ka mina hi ku mina ni fanele ku I love you wu titsongahata. Ku titsongahata kwaloku ka wena swi vula swo tala ka mina ku tlula ka I love you. Hi ku ku rhandza kwaloko hi ko ku ku endlisaka swihoxo la ka nuna loyi. I n'wi rhandzi na bama. Hi mhaka leyi endlaka swihoxo, i endla swilo swa wrong ka n'wanuna, a hi u fanele u n'wi rhandza, wo fanele i titsongahata. Ku titsongahata kwalokuya ku vulavula timhaka tikulukumba ngopfu. Loko mi vona vanhwanyana le handle va driver ti-Porsche, va driver ti-Rolls Royce, va driver tingerengerengerengerenge, va driver hi mhaka yo titsongahata hayi hi ku rhandza. Va rhandziwa va xaveriwa ti-Porsche, va rhandziwa va xaveriwa tingerekere, va rhandziwa va xaveriwa ta hi mhaka xi ri ku titsongahata nhwanyana. Yu a hi nga la ku vulavula tona mara na tona ti nghenelerile. Mara namuntlha a ni ri hi vulavula hi ta vukati, a hi vhele hi ti vulavula hinkwato hi ti heta. A hi ngo to yimelela van'wana van'wana hi nga va yimelela, a hi vulavuleni ntiyiso namuntlha a ku namuntlha i heritage day a ku yimeleriwi munhu, a hi vulavuleni ntiyiso timhaka ti va rivaleni. Namuntlha i siku ra ntiyiso i siku ra ku mavunwa ya yima tlhelo hi vulavula mintiyiso hinkwayo. Va mhana mina hi ri timovha ti koho no ta ti-manual na ta ti-automatic ti koho. Ta timanyuwali ta timanyuwali n'wana mhani loko i lo kuma ya manyuwali movha hi ri i ta tshwana lowu tintiweni lowu hi ku na switatara xa ha tirhi movha wa manyuwali i sitata hi tintambu ku yi ta kota ku famba mpundzu wun'wana na wun'wana i sitatana na yona madyambu man'wana na man'wana i ncenga yona mpundzu wun'wana na wun'wana i ncenga hileswi loko i karhi i yi sitata nkarhi wun'wana yi tsandzeka na ku famba hambiloko yi sitatini i ze i vitana vafana ko tala ni mi ta phusha phuxani vafana va ku phusha ku yi ta kota ku famba va ku phusha ku yi ta kota ku famba mi ta ni twa loko ni karhi ni ya mahlweni ku ni vula yini ku phusha n'wanuna ku a ta kota ku famba a mi hambiloko hala timali van'wana va n'wina ni vula n'wanuna loyi mi nga na yena a mo halaka timali. Loko ri xi ni dyambu, loko xi ri ni dyambu i ta nyenyela ni lava leswi. Loko ri xi ni dyambu a wu ni nyiki leswi. Loko ni xi ni mehe ni to famba, mehe ni to famba hi ku a wu ni nyiki mali, ni to famba hi ku a wu ni ngerengereni. Mi halaka timali hayi loko mi karhi mi ku phuxani vafana hi ndlela yaleyo a mo teka vafana va i vafana lava mi phuxa n'wanuna luya ku a ta hanyeka laha mutini hi vafana lava mi karhi mi n'wi nyika mali ku a ta hanyeka a mo a hi phuxani vafana yaleyo a mo tshwa lomu mi sata hi tintambu. Mara hi nga teli rona namuntlha hungu rero namuntlha. Namuntlha hi tela ta vukati in total, ku vukati lebyi byi endlekisa ku yini. Mi nge namuntlha hi holovela lava ku tekiwa kahle, hikuva kona van'wana va ku tekiwa kahle hi mhaka leyi ni nga te vavanuna a va fani, ni ku na vavasati a va fani. Swihuhuri swa vavasati na swona swi kona, kasi na timbulo ta vavasati na tona ti kona. Swa fana na vavanuna na vona vavanuna a va fani. Vavanuna va ku va na ti-principles, va ku va na milawu ya ku huma eka vatswari va vona, va ku va na makaya ya kahle leyi nga va dyondzisa ku n'wansati wa rhandziwa, n'wansati wa hlayisiwa, n'wansati i xibye xa ku fayeka hi ku hatlisa, i khomiwa ku fana na tandza. Va kona vavanuna lava va ha swi tivaka na sweswi na namuntlha na sweswi. A nga endla hinkwaswo mara wa swi tiva ku nsati wa yena i fanele a dya. A nga endla hinkwaswo mara wa swi tiva ku nsati wa yena i fanele a mbala. A nga swi endla hinkwaswo mara wa swi tiva ku i responsibility ya yena ku vona ku nsati wa yena na vana va yena kaya va hlayisekile, va tumbetekile. Vavanuna lava loko va ri na ti-problem va nga byeleki tichomi ta vona, loko va ri na ti-problem na vasati va vona va nga byeleki vatirhikuloni, loko va ri na ti-problem na vasati va vona va nga fambaka va byela vatswari va vona. Va famba va nga fambeki va va huphulula laha handle laniwani un'wana na un'wana a nyika opinion endzeni ka micato ya vona. Va ha ri kona vavanuna va ku fana na valavo. I ti-automatic mara to va tintsongo a ti talanga. Se hi nga ri va fana a va fani ta ha ri kona. Vavanuna va ti-principles, vavanuna va ku swi tiva ku e-e mina ta muti wa mina futhi hambiloko o tshika a endle swe swa ku andla swin'wana swa ku huma patwini kwahala patwini lava nkenge va lava kwahala patwini i ta vha n'wi byela kahle ku sesi la a hi ta nkuweni mina na wena ni laniwani mina ni na muti ni na nsati wa mina ene nsati wa mina leswi a na siku na dyambu a hi swona swa ku ya huwa hi swona swi fika ka nsati wa mina. A hi mina na wona wa ku khandziyisana ni jikisana nga ku hi le taxi la movha ya mina ha taxi a hi swona a swi endlisiwi swona nomboro ya nsati wa mina hambi wo tshuka i yi kumini hambi wo tshika i hlangene na yona hambi wo tshika i yi tivini kumbe ku n'wi vona ka Facebook loko a karhi a vulavula i ya hlamula swo hlamula ingaku ho jika nsinyeni a hi kona laha. I vavanuna va ti-principles valava. I vavanuna va ku lava mindyangu ya vona, va ku rhandza vavasati va vona na vana va vona na ku hlayiseka ka vona na ndzhuti wa vona. Ho kasi loko wo kuma letin'wanyani leti ni vula timanyuwali va ha ku kuma nhwanyana yaloye immediately va ku nhwanyana luya va ku n'wi tsho vo vha va n'wi byela va ku ha mehe nsati wa mina i koni i koni i tirha la onge. Na nomboro ya yena loko swi lava ku ho xi rhuketela i nga vileli a xi rhuketeli nkarhi wun'wana na wun'wana ho xi rhuketela kahlekahle mehe ni foneli nkarhi wun'wana na wun'wana loko swi tshika xi hlamule foni ya mina i nga zi i xi veketela xi rhuketele xi swi tiva ku a xo va nchumu a xi byeli loko a suka laha a byela ti-colleagues takwe loko va ku yhu nkata kona ko mathyaka lawa mi nga mi ti karhata hi a nchumu xilo lexiyani mara ti-colleagues ta yena le hofisini leyi. Ti vulavula hi wena ingaku wo va chekasi, ingaku wo va plastic njhe. Ti ku cakunyela masiku hinkwawo, ti ku cakunyela masiku hinkwawo, ti ku cakunyela ti-colleagues takwe, a hlekelela hi swona. Loko a heta kwalano hi weekend ya ka vona, loko a fika le loko va fika va ku i kwini i kwini n'wamukhala wa ku a thyaka leriya, va sungula na vona va ku thyaka leriya, noyi luya, nkerenkere luya. A va busy leswi i ku cakanyetela kun'wana na kun'wana, i ku xavisa kun'wana na kun'wana, i ku chela kun'wana na kun'wanyani, va tlanga hi wena vanhu. Namuntlha hi ya vulavula hi ta vukati. Hi nge, ku na vukati lebyiya bya kahle. La Bibeleni la, va ri ku na wansati un'wanyana ka buku ya Esta. Va ri wansati loyi a tekiwile hi hosi. Eyi ku tekiwa hi hosi Mayana hambi hi nga byi kuma hambi hi nga hlangana na byona na. E va ri a teke hi hosi va ri a teke hi hosi Ahasuerus n'wansati loyi. Hosi leyi va ri a yi ri hosi ya 127 wa tiprovince a fuma 127 wa tiprovince no ti vutisa ku kwala South Africa hambi hi na tiprovince tingani na he hi na tiprovince tingani na South Africa. Se ni bye swi vula ku hosi leyi a ni swi tivi ku loko laha South Africa hi ri na 9 wa tiprovince kumbe hi na ya vu 10 manjhe ehe loko ku ri ku se hi na 9 wa tiprovince se loyi a fuma 127 ya tiprovince a hi tiprovince hinkwato ta Afrika ni vula tiprovince ta South Africa tiprovince ta Nigeria tiprovince ta Malawi tiprovince ta Zimbabwe tiprovince ta Kenya tiprovince ta Mali tiprovince ta Egypt tiprovince ta Ngerengere a hi loko hi ri hinkwato ti hlangane tiprovince letiyani hinkwato ivi ti endla Afrika hinkwayo 127 ya tiprovince leti. N'wansati loyi sweswi ni za ni mi hlamusela leswi na ku ta na ku mi vona character ya hosi leyi ku a ku ri character ya njhani. I hosi wa tiprovince ta 127 hayi wa tiprovince ta 9 e-e wa tiprovince ta 127 president wa tiprovince ta 127 a hi swi tekeni hi ku Afrika yi ri hinkwayo yi ri na hosi kumbe yi ri na president Afrika hinkwayo. Ha loko a ko va lomu ka hina loku ni vula kwalomu ka hina hi nga swi tolovela ku ha loko n'wanuna o za a va hosi yeleyo tani kumbe president yeleyo tani vavasati ko phophana vavasati ko phophana futhi ha o mara loyi loko hi hlaya la bibeleni va ri hosi a Esrasi va ri a ri na nsati wun'we a ri na nsati wun'we a karhi a ri hosi ya tiprovinsi tete hinkwato. Loko a ko va lomu ka hina a Limpopo a ta va na nsati, a Free State a va na nsati, a Kapa Sitade a va na nsati, a Mpumalanga a va na nsati, hinkwakunkwako lomuya, hinkwakunkwako lomuya, hinkwako va KwaZulu-Natal a ta va a ri na vasati, hinkwako lomuya a ta famba a ku 2 2 wa swivanana, 2 2 3 4 4 wa swivanana, hinkwako, hinkwako. Hi nga ha vuli loko se a fika hala va Mozambique, hi nga ha vuli loko se a fika, mara loyi va ri a ri na yini? One wife. Sweswi hi vulavula hi character ya n'wanuna loyi. Ivi va ri nuna loyi a khoma a endla ntlangu a endlela tiko ra yena va ri a byi toloverile ku swi endlisa sweswo a endla ntlangu wa ma 180 something days a wu endla ntlangu lowuya ku ciniwa ku dyiwa va ri ku endliwa hinkwaswo ku nwiwa masiku tin'hweti letiya hinkwato va ri ku nweniwa ku nwiwa ku nwiwa ku endliwa ntlangu. Va ri, Ivi himpela, loko se va karhi va endla ntlangu, va ri ku ya fika masiku man'wanyana loko se ntlangu wu ya kwahala ku heleni, ha va ri yi tiphinile ngwenya, yi titwele swa yona, yi tixurherile ngwenya. Hiloko a ku ka lavayani a ku, Ni kombela mi ni vitanela a byela vatirhikuloni vakwe, ni vula lavaya ti-councellors takwe a tshamaka na tona lahaya, vapfuni vakwe va ti-advisors takwe, a ti rhuma ku, Hawa ni kombela mi ni vitanela nghamu ya ka hina. Na swi tiva ku va na ntlangu na vona hala na vavasati kuloni va karhi va tiphina mara ni kombela mi ni vitana nghamu ya ka hina va ta haleni va ta cina ka va ta komba tiko leri ku va saseka ku fika kunene va ta tiphina hi ku saseka ka vona a va ti va ta cina. Sweswi na ha vulavula hi character a ni se nghena ka mhani lavaya ni vulavula hi character ya bava lava va mhani ni la ta mi tsundzuxa swin'wana ku. Tidyondzo ta n'wina, your qualifications, tidyondzo ta n'wina, ti-qualification ta n'wina ti nga mi nghenisa endhawini. Na ku saseka ka n'wina ku nga mi kumela vukati n'wina. Na ti-connection ta n'wina ti nga mi nghenisa n'wina ntirhweni, ti nga mi nghenisa ndhawini, ti nga mi nghenisa vukatini. Mara your character, mi nge ni swi vula hi xilungu swi ta twala kahle. Your connections may take you to a place. Your beauty may take you to a place. Your qualifications may... I'm still saying ku ti-qualifications ta n'wina ti nga mi nghenisa endhawini na ku saseka ka n'wina your beauty can take you to a place na connection ya n'wina can take you to a place. Mara your character can kick you out of that place. It can throw you out of that place. Se ha ha vulavula hi hosi leyi, ku hosi leyiwani ya ku fuma 127 wa ti-province mara yi ri na nsati wun'we, ivi loko yi lava ku vulavula na nsati luyani yi nga yimi hi yoxe yi endla vutseretsere bya ku kombeta ku I'm in power. E-e, yi rhumela ti-councillors, yi rhumela vapfuni va yona, yi rhumela ti-help, yi famba ni mi ya ni vitana na nsati wa mina a ta cina xikarhi ka mina, a ta dancer just ku va vona beauty ya yena, na va ta tiphina hi ku va vona ku saseka ka yena. Va ri a saseka ngopfu mhani loyi. Ivi n'wansati luyani a ala. Hi te ha vulavula hi character ya n'wanuna loyi, ti-principles ta n'wanuna loyi, ku hi ta kota ku vona ku swi kondleke yini ku za swilo leswi swi fika laha swi nga fika kona. Ivi n'wanuna loyi ku va swi endlekisa sweswo a nga yimangi hi yexe, okay, hef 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 hef, n'wansati loyi wa ni delela na ta n'wi hlongola a nga ha lavi e-e. Loko swi te tani va ri ku suke wun'wanyana wa ti-councillors kwalaya wa vapfuni va yena, va ti-advisors ta yena, hi vona va nga ta hayi khona mhani loyi i delerile, mhani loyi i delerile leswi a nga swi endla swa ku ala ku vitaniwa hi hosi a ta dancer la mahlweni ka hosi, a dancer tiko ri n'wi langutile, i ku delela. A hi nga swi pfumeli ku swi endleka hi ndlela yo tano. Loko swo ho swi pfumela swi vula ku na vavasati va hina va ta hi delela, na tiko leri hinkwaro vavasati va ta delela, va delela vavanuna va vona. Hosi a lo miyela, a yingisa ti-advice ta vapfuni va yena. Ivi a heta a vula ku na ni endla yini, va ku hayi ku n'wi hlongoli, a benixiwe, a nga ha vi kona, a nga ha vi kona la a n'wi hlongoli, a humi from the palace. Ku ta ha laviwa un'wana n'wansati a ta va ta endla beauty contest hi va vona ku hi wini loyi a fanelaka hosi a tekiwa hi hosi. Na loko swi te tano impela va hlongola mhani luya a famba. A hi twi ku va ri ve ri hosi leyi yi sele yi kuma un'wana na un'wanyana kwalayani va ti hungasela, ha va ti hungasela. Ni vula loko a swo va lomu ka hina lomu va ku hlongola namuntlha un'wana a yime gedeni. Kahle kahle loko va huma la a va humi va huma va ya ka un'wanyana n'wansati. Ni vula la ku lomu ka hina lomu, lomu gangeni ra ka hina. Mara hosi leyi character ya yona hi ku a na ti-principles, va ri i se a tshama a za siku rin'wana loko a ha tshamile a hleketa Vashti na leswi swi nga endleka na leswi a nga tungurisa xiswona. Va ri the very same vana va vapfuni vakwe va heta va ku hosi wa tikomba ku wa valavala, i wa tikomba ku i hlekete ku nsati wa wena a swi na mhaka, i nge hi ta ku lavela va tintombi ti ta contest-a, i ta langa loyi i n'wi lavaka. Ene himpela va ri va prepare-iwa vanhwanyana, va prepare-iwa 12 month hinkwayo, va za va hosi a ya ti langela loyi a n'wi lavaka a ti tekela. Ni mi ringeta ku mi komba yini? Character ya n'wanuna loyi, ku a ri n'wanuna wa ti-principles. Mara se ke ku va na n'wamhakhe la, ku va na n'wamhakhe wa manyunyu, n'wamhakhe loyi a nga swi tiviki ku a ku na munhu loyi a nga irreplaceable la misaveni. A ni swa endleka mi tshame mi twa nga ku mi irreplaceable. Phela na vavanuna na vona va twa nga ku va irreplaceable, na vavasati va twa nga ku va irreplaceable. Kasi a ku na munhu na wun'we la hanyaka la nga tswariwa hi n'wansati na n'wanuna a nga irreplaceable. Whether i n'wanuna wa replace-eka na loko ri n'wansati wa replace-eka. Ivi mhaka la va n'wi vitana just a va teka yena va ku tata rhwa tihunyi, a va teka yena va ku tana hi ta ku ba, a va n'wi kombangi hi xibamu, a nga hluphekisiwanga, a nga xanisiwanga, a ku nga ri gender based violence leyi. Mara n'wamhani o tela hi manyunyu just va n'wi vitana va ku tata dancer ni ku kombisa beauty ya wena, o tela hi manyunyu a ala. Ni lava ku vulavula na n'wina va mhani Vashti, va ri mhani loyi a ri Vashti vito rakwe. Ni lava ku vulavula na n'wina va mhani Vashti, n'wina mi nga tekiwa kahle hi mi navelaka ku manyunyu yalawa hi ina mi sasekile. Va ri mhani Vashti lava va ra saseka ngopfu, va ra sasekisa swin'wana hi mhaka leyi hosi va nga va kombela ku ve a va a ya a ya dancer layani va vakulukumba lava va ti-province letiya hinkwato hi ku va koho va n'wi languta va ta twa ku va navela ka va navela ku saseka ka ta hosi, va ra saseka ngopfu. Na vona o twa nga ku saseka loko ya ka yena she cannot be replaced. Yo, kwala misava yaleyi, kwala ka yaleyi misava. Ina hosi a lunghile, ina hosi a ri na ti-principles, ina a swi tiva ku hosi a nge swi endli swo huma epatwini, hi ku a n'wi tiva a ri nuna wa yena a swi tiva ku loyi a nge swi endli swo huma epatwini. Mara manyunyu ya nghenela n'wansati hi ku vona vavasati kuloni ka. A endla manyunyu a ala ku ya dance, just simple thing ku dance, just ku ya ni nga mbala na tiphuraphura mativa ni ya ni ya endla hambileswi ni swi na matsolo ya nga lama ti ni ngo ya jikanyana kwala ni ku taniyani va ni vona ka ni ya ni ya tshama ha ku dance ntsena a swo va nchumu. Mara va ri n'wamhani loyi a ala. A nga swi tivi ku layani ka ti-advisors ta hosi ku na n'wanuna loyi va nge i Mamukani. Mi endlisa sweswo ngombana a mi swi tivi ku le nuna wa n'wana tirhaka kona le tichomi ta ku ti-advisors ta yena i va mani. Ti-advisors ta nuna wa n'wina a mi va tivi ku va mani, tichomi takwe, vatirhikuloni vakwe a mi va tivi ku va mani, a mi va tivi ku va ri yini loko va tshame na yena. N'we ma ha ri busy na manyunyu, ma ha ri busy na ku khola, ma ha ri busy na ku yima hi swinkunwana hansi, kasi va karhi va n'wi advise le va karhi va hi nga swi tivi phela. Swin'wana ta ku kuma ku Mamukani yena a nga vangi na lucky ra ku teka nsati wa ku saseka, a lo ti tekela n'wansati njhe. I ta kuma ku na jelazinyana a yi ri kona kwalaha ka ku ho nkata hosi wa ku saseka, so a yi kona i nge hi n'wi hlongola kunene, ma i nge hi n'wi hlongola kunene. Mhani, ni ringeta ku vula ku mi khola nyana mi karhi mi pimo, mi swi tiva ku nuna lowa n'wina i na ti-advisors, nuna lowa n'wina i na vatirhikuloni lava n'wi advisaka everyday, nuna lowa n'wina i na vatirhikuloni lava n'wina va nga mi laveki, va mi vengaku hi tikhona, va mi vengaku privately, private hatred. A va mi kombi straight ni private hatred, va n'wi byela loko va ri swin'we tikhonweni, va yimele mi rheta, va yimele mi ku swintsongonyana, mi ku tshini, va kota ku n'wi advise ku tshika xilo lexiya, tshika xilo lexi, fambi kholeriwa hi xilo lexi, famba i nyenyetsiwa hi xilo xo fana na lexiya. Vavasati ku ri ku va telela, vavasati va telela n'wana, hi ta ku lavela tshika. Ku na vamamukani ti-advisors ta nuna wa n'wina, na le ka vona le ku na vamamukani ti-advisors ta yena, va ta n'wi advise against you hi swilo swintsongo njhe. Loko mi khola mi karhi mi tsundzuka ku na vamamukani, ene ko va na mamukani ntsena ti-advisors na va Ester swivanana swi koho. Va Ester xi ready xin'wana na lexiya xi ready. Nkata hosi la Vashti va ri a lo saseka hi ntumbuluko, a lo va ri she was fair to look at, leswi a ri very beautiful, a sasekile wansati loyi. A hi vona lava ku va za va tola ti-makeup, va ndla leswiya hinkwaswo, mihlolohlolo leyi hinkwayo, a za yima xivonini dyambu leri hinkwaro, a dirowa, a rhaba, a dirowa, a rhaba, a dirowa, a rhaba, a sula, a tlha hlambala ka a sungula hansi. Hayi, hi lava ku whether i hlambile kumbe a nga hlambanga, ku pfuka just a ku i ku smile ntsena swo endleka swilo. N'wina hi mpfhuka mo fanele mi dirowa ka nharhu mi rhaba, mi dirowa ka nharhu mi rhaba, mara mi endla manyunyu, ta endla manyunyu n'wansati laha. Kasi xi kona xinhwantana lexi nga ready ku prepariwa 12 month hinkwayo. Mo mi ti prepare no ti prepare, mo pfuka mina ina ha pfumela mi saseke ngopfu, a mi ti prepare no ti prepare, mo pfuka mi smile swi endleka swilo. Mara ku na xinhwantana lexi nga ready ku prepariwa 12 months hinkwayo, xi prepariwa vukati byo bya n'wina, ene xi ta nghena, ene xi ta prepariwa 12 months hinkwayo, ene xi ta nghena, ene xi ta endla ku mi tlula. Xi ready xinhwantana. Vamamukanani va kona ti-advisors na Ester xi kona laya, xi ya prepariwa 12 months hinkwayo, va karhi va xi nghenisa ka ti-beauty treatment, va xi treat-a, va xi 12 months hinkwayo, xi va patient. Xa swi tiva ka xi saseka ngopfu ka n'wina, mara xi ta va patient ku xi endla swona ku swi ta za swi fika la swi tsakisaka mukhalabye luya leswi xi swi endlaka. Mi kholela yini kasi ka vamananana xana? Mi ka a mi navelo, mi nge hi hlaya ntiyiso, a mi navela ku mi nga tekiwa kahle hi vavanuna va ti-principles, vavanuna va ku teka kahle tinhlokweni, vavanuna va ku rizina kahle. A mi navelo hina va ku va hi kuma lava va ku stata hi tintambu, va ku tshwa na lomu tintihweni, lomu na lomu minwaleni masiku hinkwawo. Hi fanele ku phuxa ni vafana, hi fanele n'wi tsaki, i n'wi ndlela swin'wanyana swa hi leswi hi fanele hi tshame karhi hi xaniseka hi ku lava ku ta tsakisa yena. O swilo yini? N'wina mi xaveriwa ti-Porsche, n'wina mi xaveriwa timovha ta manyunyu, mi xaveriwa ti-G-Wagon, mara mi ka na le hansi a mi kandziyi, mi le ku kholeni. Mana mina mo pfuka nampundzu himpela n'wina mi hawula khiya, ni vula lava mi vekela tikuma khiya, mo pfuka mi hawula khiya na ku movha leyi yi xaviwe hi mali muni, yi hakeriwa mali muni, va a mi tivi nchumu. Na ku petirolo movha leyi va yi chela hi hala kumbe va yi chela hi hala, a mi swi tivi, a mi tivi nchumu, a mi tshami chela na movha yaleyo petirolo. N'wina loko hi ku Monday morning mo mi chuza ku mi lava ku ya kwihi, mo teka khiya, mo chuza khiya ra movha leyi mi lavaka yona, mi ti dirayivhela timovha ta n'wanuna yaloye. Yindlu yaleyo mo nghena mali, mi ku ntwantwantwa, na ku mali muni, na ku yi lo akiwa kumbe yi ndlise ku yini. Mo vona hi loko va ku my love, va mi pfala na hina ni la kutani va ku surprise for you. Va driver na n'wina va fika va pfula gate ya estate, mi nghena, va fika va heta, va fika va mi yimisa emahlweni ka gate, va ku, "Surprise, my love." Va mi pfula ele xa ku tipfala laha. Loko mi ku mi vona mi yime mahlweni ka mansion, ivi mi nghena, mi sungula ku hlambala hinkwaswo, mi sungula ku hlamula, mi ku, Wow, thank you, love, mwa wow, thank you, mwa wow." Mi karhi mi khandziya switepisi, mi khandziya switepisi mi ya le henhla, mi ku, Wow." Mhani, ma ha yima hi swikulwani, mi kola n'wina yi a ni na mi hi vutisi loko mo vutiso hi mi byela ku ma tiva ku yini. Magic Build ya vava. Ah, ku ya xava xitina, ku ya xava semende, ku ya xava pulanga, ku xava brick foso yuhi. I sungula ku dirosa pulani ye mhani i ya ka va ri NHBRSU kwahala si n'we mi ta vondza mani, mi ta ondza. Mhaka i ku a mi vutise, swa hambana swilo. Hi le ku tweni ka ku vava. Loko u fanele drive, u fanele u ya hi wexe, u fanele u ya hi wexe garage, u fanele u ya ka Toyota hi wexe, ivi ka ti xavelela va ka u qualify ku na kombela ka no kombela vanhu va Jehovha, no kombela vanhu va Xikwembu va ka u i ku no kombelo, no kombela, ni ta mi tshembekela, ni ta hakela. Va za va ku tsala nhlaleni ene mpilo yi luma na mina ya ku tani i tshembeka. Last time. Swa tika ku ti endlela swilo hi wexe, swa tika hi ri i karhi ri vukatini, mara ti xavela movha hi wexe, i ti xavela breakfast hi wexe, i ti xavela xitina hi wexe, i ti xavela cement hi wexe, aka i ti xavela festere hi wexe, i dina na vaaki. So n'wina mo endleriwa. Nuna loyi impela loko mi ku namuntlha bava hayi khona, yimaninyana, impela u yima. Loko mi ku hayi khona namuntlha swi kahle bava, o impela u pfumelela. Ma ha tlanga hi swona. N'wana mhani, loko no byi tsho, ni vula byebya ka n'wina, no byi tsho, a matani nga byi gudlela na nenge ka ku ni za ni saseka, ni fika na kwala n'wina mi nga tsandzeka ku fika kona, ni tlulanyana kwalano, ni nga swi slimela. Hi leswi n'wanuna loyi loko fika ku hayi kona ndyangu yi khegule ngopfu, vuyanyana ka size 30, ni ta kota ku tlakula. Ho hi lembe ni nga va ni fikile ka size 30, ni nga va ni fikile ka size 30. A ni kuma vukati bya ku ni hawula makhiya, n'wanuna wa ku lungha, n'wanuna wa ti-principles, n'wanuna wa ku ni tsakisa, n'wanuna wa ku endla swona swa kahle. Ni no twa hi ku driver movha, no twa ku nghenisiwa endlwini, ni surprise hi tiyindlu. A mi hi vutisi n'wina, a mi hi vutisi. Mani Vashte hi ri a mi hi vutisi, hi ta nghena hina va Esta, hi tshama hi kumba hi byi khensa, hi ku hi ni hi hlupheka ngopfu, hi thometiwe ngopfu la misaveni, hi thometiwe ngopfu la tikweni. N'wina ma ha kholwa hi swona. No mi vona vamhana mina, no mi vona vona mi nga na vukati bya kahle, no mi vono hala handle hi le ku hluphekeni, hala handle timanyuwali ti hi yisa tintiho leti, hi tshwa na milomu leyi nga ku ho dzaha bibini. A hi ri ku dzahele ka bibini, i ku pfurhetela xiyimo ku xi ya mahlweni, i ku pfurhetela vutomi ku byi ya mahlweni everyday. N'wina a mi tivi na ku mugayo wu xavisiwa kwini, mohokhola. A mi tivi na ku nyama yi xavisiwa kwini, mohokhola. E vamhani, n'wina mi nga tekiwa kahle, hi mi nga tekiwa vavanuna va kona va na ti-principles. Loko va ku hi ku vavanuna va kota ti-principles, a hi ku loko lava ka le kerekeni. A swi bohi ku n'wanuna a va ri kerekeni. Va tele ngopfu lava nga le kerekeni va wicked, va tele ngopfu lava swiyimo le kerekeni, mara va ri very wicked, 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 wicked. Na Bibele yi vula hi yoxe, yi ku n'wanuna la nga hlayiseki ndyangu wa yena, yi ku he who does not take care of his own family, more especially those who are closest to him. Yi vula nsati na vana, more especially those ones. Yi ku he is more wicked than an evil doer, he is more wicked than an unbeliever, he is worse than an unbeliever. Swi nga hambi loko a mbala phuraphura, yima le mahlweni ka nhlengeletano, loko a nga ri hlayiseni ka ndyangu wa yena, a nga le ku tekeni care of ndyangu wa yena, va ri he is worse than an evil doer, he is worse than a drunkard. Swi nga loko hi vulavula hi vanhu va ti-principles, a hi vulavuli hi phuraphura. Ni va tele ngopfu lava ambalaka tiphuraphura leyi, mara va karhi va endla swilo swin'wana swo huma patwini too much, karhi va xanisa vana va vanhu. Van'wani vavasati vo za va ti dlaya, un'wana wo za nwa maphilisi a ti dlaya, ri mhani mfundhisi. Un'wana a sika hi ndlala, a za famba a kombela ka maxaka ku dya, mara va mfundhisi kona i mbala tisudu everyday. A ni va phikizana hi tisudu, swa phikizana hi sudu, hayi ku hlayisa ndyangu wa yena. Tsotso a teka munyikelo lowa wuntsinini a ya xava sudu, hayi ku teka munyikelo lowa a hlayisa ndyangu wa yena. Hawa i ya xava bo hi nga kona wa mhani Mkhokha la kerekeni yi karhi yi nchanchula laha matlhelo ka yena. A va lava ku vonakala hi tisudu ka ndyangu wa yena wu nga sogola wu sogorile. I ku mhani mfundhisi a ondza a tlha a pawuluka a tlha a ku loko a famba nga ku i lo bohe ku darata ku i. Ha, va mfundhisi va ri njhani va karhi va chachamela ma va chachamela leswi va fositela ku va na movha wa manyunyu va fositela ku va na sudu ya kahle ndyangu wa vona a ku na problem a ku na problem bibele yi ku yaloyo wo tano is worse than an evil doer is worse than a drunkard se loko hi ku vavanuna va kahle a hi vulavuli hi mhaka ku i le kerekeni kumbe a nga le kerekeni hayi hi vulavula vanhu lava ti-principles vavanuna va ku tiva ku ndyangu yini. Hi mhaka leyi Xikwembu loko xi lava xi vulavula timhaka ta ndyangu it's God first then family second. Leswiya swa ku tirha swa mintirho ya ministry na tikereke leswiya na swingelengele swi ta ka ndzhaku. Mara loko wo ze i xandla timhaka i ku God first i ku church ministry yini yini i ya ku family you are wrong you are wrong a swi endlisi ku swona sweswo. So it means everyone loyi a nga taking care of his own family a nga busy hi leswiyani swa ministry na kereke na swiyiniyini swi nga more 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 to yena swi loko a wu le ku endleni ka swona swi loko a wu le ku endleni ka swona hi ku Xikwembu hi fanele va na relationship na xona ivi ku ya ta ndyangu wa wena ivi leswiya swin'wana swi ya landzelaka. Se va Vhashti, va mhani Vhashti, n'wina mi nga tekiwa kahle hi n'wina mi fambaka na vavanuna va n'wina kumbe impela va hi vo mufundhisi na n'wina mhani mufundhisi mi ya le kerekeni. Just n'wanuna wa Xikwembu a fika a mi kombela ku hawa ni ta kombela mhani va ka hina laha va yima va xeweta nhlengeletano. I twa n'wansati a ku a karhele mina ni tshama hansi. Ivi hina hi swi tivaka ku swa endleka n'wanuna phela a xanisa n'wansati loko va ri kaya mara lomu xikarhi ka vanhu a la ta n'wi tlakusa tlakusa a yima ku a ta bombi yena hi ku kumbe hi sweswo kasi a hi swona mo va na sathana a nga mi nghena ndzeni ku lava ku ta kombisa ku n'wanuna luya a hi nchumu a hi nchumu nchumu hi n'wina hi ku mi saseke ngopfu ho mi ta replace-iwa ka ene xa ku vava xa kona mi nga replace hi ntangha ya n'wina mi ta replace va Esther. Swinhwantana swivanana leswi swi ngo boheka ku hlambisiwa before xi ya hlangana na nuna wa n'wina. N'wa boheka ku hlambisiwa hikuva a mi kota ku hlamba hi n'wexe. Kombeta ku n'wina you were fit. Mara lexiya a xi fit lexiya that's why xi fanele xi nyikiwa 12 month treatment. Ku kombeta ku xin'wana too much. Xi fanele xi nyikiwa 12 month xi komba ku a xi basi ku fana na n'wina mara hi mhaka ku n'wina mi khorile va boheka ku n'wi humesa va ya kuma n'wana loyi a zaku a need that 12 month treatment ku va a hlangana na nuna wa n'wina kombeta ku a nga ri qualified and a nga fit. Mara va boheka ku n'wi nyika 12 month treatment va za qualify ku hlangana na nuna wa n'wina. Ni ringeta ku vula yini? Ni ringeta ku i ta kuma a village girl. A village girl wa ku pawuluka wa ku ya tihunyini wa ku ya kelela madibi le malayinini. Yena luwa wa vulongo a minkondzweni xi kelela ko dibi le malayinini va ta ya kuma xona va xi hlambisa 12 month hinkwayo xi basa xi za xi fita ku fika ku ya driver Porsche. Phela xi swi na license a xi swi tivi na ku driver xi swi tivi. Va ta ya xi yisa le driving school xi ya kuma license xi kota ku driver Porsche leyi ya n'wina. Loko mi twa nga mi irreplaceable mi replaceable ngopfu va ta xi kuma xi driver Porsche yaleyo xi ta yi tliva mo wini. A-a. Loko mi tekiwa kahle ma na mi navela ma ni endla ni swona mi tshamiseka lomuya mindyangwini ku va na ku rhula. Mi lava ku huma na n'we mi na n'we va mi hlongola hi mhaka ku mi khorini. Ivi hi ta hi ta tala hale handle halaniwani hinkwenu hi lwela timanyuwale leti. Ku yi kona ma ni n'we mi nga tshamiseka tshamisekani le. Hina va timanyuwale ta hungasa hale ka timanyuwale ta hina. Ene mi khola mi karhi mi pima loko mo ntlhamu kwala ka ti-automatic teto loko no byi tshoo mi ta rila n'wina. Mi ta rila hi ku mi ta hundzuka ni va size 30 ni qualify-ela ka nuna luya. Kasi vukati byin'wana lebyiya a hi vulavula hi byona bya automatic kasi hi lebyi byin'wanyana vukati hi lebya ka va Abigail nkata Nabal. Nabal wa xiphukuphuku Bibele yi tlhela yi hlamusela kahle yi ku Nabal vito rakwe leri ra Nabal leriwa a ri vula ku xiphukuphuku. Ku na lebya ka Abigail vukati. A ni namuntlha hi te hi ta vulavula hi ta vukati sweswi hi vulavule hi lebya ka mhani Vashti vukati. Mhani wa ku khola, mhani wa ku khorwisa ku saseka, a twa ingaku a nga suseki kasi swi easy ku susa yena. Va ya kuma nhwanyana wa malayinini va n'wi hlambisa 12 months hinkwayo a za a basa a ya ku galagala laha mubedweni, a ya ku galagala laha timovheni, a ya ku galagala laha ka yindlu liya ya manyunyu. A tshama a va mhani wa a va mhani hosi. Iyo ni twa nga ku a swi endleki swa endleka swilo. Se sweswi hi ri mhaka leyi ya vumbirhi hi vulavulaka hi yona i ya vukati bya mhani Abigail. Bibele yi ri, A ku ri na n'wanuna un'wana va nge i Nabali. Nabali loyi va ri vito ra yena leri a ri vula ku xiphukuphuku xa munhu, xiphukuphuku xa n'wanuna. Mhani Abigail a va titekele hi Nabali wa xiphukuphuku. Ha va ri vuphukuphuku bya Nabali loko va swi hlaya la Bibeleni leswi a swi endlisa xiswona. Va ri leswi a nga endla xiswona a endla malandza ya Davhida a ya va tsemela tiburuku hala ndzhaku, a va tsemela tiburuku hala ndzhaku, va sala va famba va lo tani erivaleni. Ku vhela ku kombeta ku impela i n'wanuna wa ku disrespect-a, i n'wanuna wa ku pfumala ti-principles, yo va xidakwa himpela, xo va xiphukuphuku xa magqini xa n'wanuna. Mara xi teke mhani wa kahle, xi teke mhani wa byongo, xi teke mhani wa wisdom. Xikwembu xi languta xi ku kwala mhani loyi a moxeka so, mhani loyi a waste-eka hi xiphukuphuku lexi, hi xidakwa lexi, hi xitlhalamba lexi, xi huwa hi mhani loyi wa kahle so. Hayi kona mhani loyi ni ta n'wi prepare-la n'wanuna mhani, ni ta n'wi prepare-la a man after my own heart, ni ta n'wi prepare-la hosi Davhida. Xiphukuphuku lexi xo fanele xi famba lexi, lexi xiphukuphuku ni ta xi dliva me Jehovha xi huma, ni ta kota ku nghenisa Davhida laha. A-a, mhani wa byongo so. Ku na byebyo va mhani bya ku mi teke a mi teke hi va Nabali kumbe mi teke hi va Nabali. Ni rila na n'wina va mhana mina, ni rila na n'wina hi ku byi kona impela vukati va vana mina, byi kona vukati hi bya ku i tekiwini i ri i ri vukatini mara i twi navela nga ku i ngo va vukatini. Ni vula ku i already i le vukatini. Na cuma xi humile. Na va ka n'wina va tiva i ri vukatini. Na vamakhelwani va tiva i ri vukatini. Na vatirhikuloni va tiva i ri vukatini. Na wena wa swi tiva ku i le vukatini. Na vana va wena va tiva i ri vukatini. Mara hi mbilu i le ku naveleni ka ku ingaku ku ngo va vukatini. Hikuva wa swi twa ku leswi nga ka swona i le ka torment, a hi vukati ni. Kahlekahle meaning ya vukati yi le kule na leswi nga i fambaka ndzeni ka swona. He vanghana va mina. Ni vula vukati lebyiya bya ku and na swi tiva ku van'wana ka a mi ri ka swona swilo swo fana na sweswo. A mi ri ka vukati bya ku fana na byebyo. Vukati lebyiya bya ku ma swi tiva ku i eyi a ni swi tivi ku ni swi hlamuserisa ku yini mara ni rila na n'wina va mhana mina. Ene van'wanyana impela ma tiva ku yini xa ku vava xa kona i ku na loko i humile eka vukati byebyo i fika himpela loko se i tshamile i ri wexe. Ku va na nkarhi lowu swi i tivutisaka ku, Kumbe ni lo endla xihoxo? Kumbe a ni fanele na ha ri laha vukati lebyiya? Kumbe ni nga tlhelela? Kumbe ni nga endlisa ku yini? Vamhana mina, a hi xihoxo ku va mi hleketisa sweswo. Van'wana va n'wina na swi tiva ku a mi ri ka a very abusive relationship, a mi ri ka a very abusive marriages and mi humile ka ti-marriages teto. Ene kahlekahle hi mi vitana valaki hi ku mi hume ma ha hanya, mi hume na vutomi bya n'wina bya ha ri intact. Hi ku van'wani va mhana mina, van'wani lava nga hlangana na swiyimo sweswi n'wina mi nga hlangana na swona le vukatini bya n'wina, n'wina mi kota ku huma ma ha hanya. Van'wani ni vula va vanghana va n'wina, ni vula tintangha ta n'wina, van'wani va vona a va humanga va ha hanya. Na swi tiva ku vukati mi hlangana na byona vo tala va n'wina. Ene impela a ma ha lavi ku twa nchumu hi vukati. A ni mi soli. Mara na swi tiva ku a khonweni a mbilwini ku na nkarhi lowu mi twaka mi navela ku kumbe ni kuma vukati ka, kumbe ni nga tlhelela kwale a ni ri kona, kumbe ni ku a ni mi soli na loko mi karhi mi swi hleketisa sweswo. Ma tiva ku why mi karhi mi hleketa ku kuma vukati byin'wana? Ma tiva ku why mi hleketa ku kumbe mi ngo tlhelela lomu a mi ri kona? Ma tiva ku why mi hleketa ku kumbexani mi tisola ka munhu luya mi tlhelela ka yena? I mhaka ku na Bibele hi yoxe ya vula, yi ri, N'wina vavasati, mi ta kuma vana ku vava. Mara hambileswi mi nga ta kuma vana ku vava, loko mi heta ku kuma vana, mbilu ya wena yi ta va ya ha rilela nuna yoluya. And u ta rhula over you. Wa ha wa ha to va na wa ha to wa ha to ku rhula u to wa ha to va na i ta ni ri ni ku ku endla yini na? Ni tsandzeka ku kuma rito ra kahle. He will rule over you. Swi vula yini? Ma yi tiva pain ya ku kuma n'wana ku yi vava ku fika kwini? Mara still loko yi heta ku kuma n'wana a wu n'wi naveli n'wanuna luya, a wu tiphindha sweswiya swi nga ku vangela timhaka ta ku i kuma n'wana ku vava hi ndlela liya, a wu tiphindha ku tlha ku sungula wena i n'wi phindha n'wanuna luya. Se vavasati hi endliwe tano. Ku hambi swilo swi lo vava kanjhani, hambi pain yi lo ku vavela kanjhani, endzhaku ka nkarhi i twa nga ku kumbexana a kumbe loyi a ti heta mbilu a wu ta tiyisela ku ya mahlweni. Se hi mhaka leyi ni mi byela ku ri ku va mhana mina a hi nandzu ku va mi swi hleketisa sweswo mara swi hleketeni kambirhi kanharhu before mi tlhelela hi kumbexana loko a mo a mo va na lucky ni vula lucky leyi nga ha ri ku kona laha misaveni leyi loko a mo tshika mi va na yona van'wana va n'wina mi miscarry na swi tiva mi humele hi makhwiri ya ku tala hi mhaka ya stress xa nuna luya hi mhaka leyi mi nga za mi huma kwala vukatini lebyiya van'wana va n'wina na swi tiva ku se a mi la ta nghena na ti-brain tumor kumbe se a ti mi kumile ti-brain tumor hi mhaka ya stress xa nuna luya van'wana va n'wina se a mi nghenela hi ti-cancer hi mhaka ya stress xa nuna luya van'wana va n'wina mi a mi lava ku bana hi stroke hi mhaka ya xitirese xa munhu luya lexi a mi vangela xona van'wana va n'wina mhana mina mi le ku vabyeni swa serious hi mhaka xitirese xa munhu luya lexi a mi nga a mi vangela xona van'wana va n'wina mi pone swibamu va mi kombeterini so hi nuna luya mara namuntlha hi ku mi ponini mi la mi yimelela tlhelo se mi le ku holeni swi nga endleka u kuma ku sweswi marito ya mina vela ku yini mara kumbexani mi ngo tlhelela va mhana mina a hi nandzu ku hleketa sweswo ku kumbexani mi ngo tlhelela i mhaka ya ku hi nyikiwe timbilu leti ta ku hambiloko ni nga tswala n'wana ku vava loko ni heta ku tswala n'wana pheni liya yi hundza mbilu ya wena xikwembu xi vurisa sweswo xi ku mbilu ya wena yi ta va ya ha lava nuna yeluyani Se swi tano, a ku na pain ya ku vava ku tlula ya ku tswala n'wana. Ingaku wo fa nyana tlhe pfuka. Se yi karhi yi te tani pain liya hi tlha hi lava nuna luya. Swi nge loko a ho na ku twa pain liya hi vha hi tshika. A misava leyi Xikwembu xi nge te tswalani mi andza mi tata misava a yi nga ta tala misava leyi. Mara ya karhi ya tala hi ku impela luya yi heta ku tswala. I n'wi byele hinkwaswo nkuwe ni n'wi endle hinkwaswo kwaswo leswi nga lavi ku twa na nchumu nga lavi ku twa na nchumu mara ku heta ku tswala u ri nga se hela na mavhiki mambirhi ho twi ku karhi ku bava swi tlanga kasi mi ye kwihi ku kombeta ku wa ha n'wi lava ha swona se na sweswi mhani va nga mi nga phosa xibamu n'wina mi nga phosa ti-brain tumor n'wina mi nga miscarry mi za mi lava ku ta hela ndzeni hi mhaka xitirese xa nuna luya mi nga za mi kuma na ti-cancer hi mhaka xitirese xa nuna luya mi nga za mi biwa na hi stroke hi mhaka xitirese xa nuna luya. Ha swi tiva ku swi nga endleka sweswi mbilu ya n'wina yi karhi yi ku kumbexani ni lo hela ntamu ka ha ri nkarhi kumbexani loko a no nghena kumbexani loko a no nghena mhana mina mi nge ni mi tsundzuxa ku kumbexani loko a mo va na lucky lava va nga fa hi ku miscarry hi mhaka xitirese xa vukati va kona lava nga fa hi ku miscarry. Va kona lava xibamu lexiya va nga kombeteriwa xona xi nga va huphangiki mhana mina. Va kona lava nga te loko va xi va va komba xibamu xi nga va huphi xi va ba va fa. No tivutisa ku loko n'wansati wo fana na yaloye a nga dlayiwa hi xibamu emavokweni ya nuna wa yena loko a mo kota ve Xikwembu xa swi kota xi mi nyika interview ya one hour na yena kwalomu a nga ya lahliwa kona mi ya tikuma mi tshame na yena a mi nyika interview ya one hour a mi byela ku n'wana mhani Loko a no swi tiva ku impela xibamu lexiya nuna luya a xi kokota a ku i, impela a lava ku ta ni dlaya a ni kota leswi a nga ni tisa swona sweswi ni nga fa ni siya vana va mina va ngo sala va cangela vana va mina. Loko a no swi tiva a ni ta va ni hume ka ha ri early ene a ni nga ta ha tlhelela. Loko a no swi tiva a ta mi byela n'wansati luya a ku loko a ni lo swi tiva n'wana mhani a ni ta va ni hume ka ha ri early ene a ni nga ta ha tlhelela a ni ta va ni hlayise vutomi bya mina mara languta namuntlha ni le kwini ni le masirheni ni siye vana va mina. Ni siya vana va mina vo sala va cangaya hambi va hlayisiwa hi mali vana va mina hambi swimalana leswi ni nga swi siyele ka education hambi vana va mina va swi kumini kumbe swimalana leswi ni nga swi siyele vuphoriseni hambi vana va mina va swi kumini kumbe swimalana leswiya ni nga swi siyele ka masipala hambi vana va mina va swi kumini a ni swi tivi ku va swi kumile kumbe a va swi kumangi na loko a ni lo swi tiva ku nuna luya loko a ku ni ta ku dlaya hi xibamu impela a vula ntiyiso a ni nga ta va a ni ta va ni hume ka ha nkarhi na ni nga ta ha tlhelela kumbe mi lava a mi va ta mi byela lava nga va nga fa. Ni vula lava nga fa hi miscarriage loko a vo ta va vuya va ta mi byela va ku n'wana mhani ni miscarry ka sikisi loko a ni lo swi tiva ku la ka muti lowu ni ta za ni fa hi leswi ni fambaka ndze ka swona a ni ta va na ha lo miscarry kambirhi ntsena ni vha ni ku ho sorry a ni nga yisi leswi mahlweni ni ba hi xitirese hi mhaka ya munhu wa ku hanya wa milenge mimbirhi ni ba hi xitirese ni za ni fika loko kutani ka ku ni ta miscarry ni huma ni miscarry ni huma ni miscarry hi mhaka ya munhu n'wana wa un'wana munhu. Loko kumbe mi lava interview na vona lava va nga fa. Va ta va ta mi byela ku loko a ni lo swi tiva ku ni ta za ni nghena hansi na ha miscarry hi mhaka xitirese xa munhu loyi, a ni ta va ni panulule ka ha ri nkarhi. A ni ta va ni panulule ka ha ri nkarhi ni huma ka rifu ro kutani. A ni nga ri aware ku ni ta fa. Mara sweswi ni file ni langutane le sirheni. Kumbe mi lava interview na vona? Mi ta kota ku twisisa ku i tintswalo ta Xikwembu ku va mi hume ma hanya. I musa wa Hosi ku va mi hume ma hanya. Kumbe mi lava interview na vona? Ku n'wina swa antswa mi lo huma mi ho pandza hi nhloko. Van'wani va pandze hi nhloko va za va ba hi stroke. Sweswi va lo loko va famba va khoma na marha. Van'wani va vona va za va nghena hansi hi xitirese mhani hi xitirese. Kumbe mi lava interview mi lava Xikwembu xi mi endlela singita xi n'wi pfuxa mhani luya one hour ntsena a ta ta mi byela ku n'wana mhani loko a ni lo swi tiva loko a ni lo swi tiva ku impela xitirese lexi xi ni baku lexi loko ni hamba ni twa nhloko yi pandza ni nwa Panado yi nga pfumeli ni nwa va ri ibuprofen va ri yini yini philisi yeliya yi nga pfumeli ni nwa nkenkenkenge yi nga pfumeli ni nwa tiphilisi ta ti-top notch ta tiphilisi ta ti-pain yi nga pfumeli nhloko. Khale a ni nwa na mabiriviri, he zaha masaka, he zaha swinkenke, i mi zaha swilo leswiya hinkwaswo yi nga pfumeli nhloko. Mi lava interview na munhu wa ku fa la nga fa hi swona a ta ta mi byela ku n'wana mhani loko a no swi tiva ku xitirese lexiya a xi ni ba ni zaha masaka ni zaha swinkelekele ni zaha swinkelekele leswiyani ni zaha hinkwaswo hinkwaswo leswiyani loko a no swi tiva ku xitirese lexiya xi ni yisa ku feni a ni ta va ni panulelele ka ha ri nkarhi. Ni muka ni ya ka hina kumbe ni ya ti lavela ndhawu ni tshama na vana va mina, a ni ta va na muti na hanyela vana va mina. Mi lava interview na vona? Kumbe ta swi vona ku ku navela kwaloko ka n'wina ku kumbexani ni tlhelela, kumbexani ni lo endla xihoxo, kumbexani ni n'wi rivalela, mi ta swi vona ku he i tintswalo ta Hosi ku va ma ha hanya n'wina. Kumbe mi lava interview na vona? Ni vula ku va mi nga titweli. Ene na swi tiva ku why mi ri ku kanakaneni sweswi. Na swi tiva ku why mi ri ku tivutiseni kumbexana ni tlhelela kumbe ni nga tlheleli kumbe ni endle xihoxo kumbe sweswi a karhi a ni fonela ka nge wa ni lava back ni pfumela kumbe ni nga pfumeli. Na swi tiva ku why mi ri ku kanakaneni mi nga ha swi tivi ku mi yime kwihi. Ma swi tiva ku why? I mhaka ku mina tichomi ta n'wina leti tirhisaka make-up. I mhaka ya make-up ya tichomi ta n'wina leyi mi endlaka ku mi kanakana mi nga ha swi tivi ku mi yime kwihi. Xibamu xona mi xi vonile va mi kombe hi xona mi swi vonile ku loyi a lava ku ni dlaya. Mara namuntlha sweswi hi ku mi vona make-up ya tichomi ta n'wina lomu ya tihofisini, mi vona make-up ya tichomi ta n'wina lomu ya tikerekeni, mi vona make-up ya tichomi ta n'wina lomu ya hinkwako mi fambaka kona. Mi vona make-up ya vasesi wa n'wina. A ni ri loko mi ya mintlangwini le kaya le va fika na vavanuna va vona, mi vona ti-make-up letiya mi twa nga ku hi swona mi ku na mehe kumbexana no tlhelela ka wa me nuna. Mi ya le tikerekeni mi vona ti-makeup letiya boka na Facebook masiku lawa photo yin'wana na yin'wana yi cheriwa ka Facebook photo yin'wana na yin'wana yi cheriwa ka Facebook vavasatinyana lava ka va nga vupfanga miehleketweni vo tshama va karhi va post ti-post ti-photo ta vona na vavanuna va vona he ta fa silahlana he swi nge tengenge he Obama na Michelle he swi nge tengelengele thevu thevu. Mi vona ti-makeup letiya ti nga lomu ka Facebook mi vona ti-makeup letin'wana ti nga tikerekeni mi vona ti-makeup letiya ti nga le mintirhweni ya n'wina. Mhana mina i makeup swilo leswiyo kasi makeup hi tolela yini? A ni makeup hi tolela ku hi pfala mavati hi pfala swihoxo hi pfala swingelengele hi tola makeup ku hi vonaka hi lo ntshee ku ri ku hala ndzeni loko mo yi hlantswisa makeup leyi hawa magoji ntsena swivati ntsena swimungwamungwani xikandza lexi hinkwaswo swivati. I ti-makeup leswi va swi endlaka leswiya mi le ntirhweni wa n'wina va mhani lava va tshaka va mi kholela hi va Obama va vona lavaya or ku na n'wanuna wa Obama laha misaveni yale ya Jehovha leyi or xi vo tsonga mi swi tivi or ku na Obama xi nga laha loko vavasati va tshama va karhi va khala mina my daddy he my husband he phofu ku na Facebook phela sweswi mi dyisaka ngopfu laha ka Facebook. Mi dyisaka ngopfu mbitsi hi ti-Facebook leti vanhu va tekaka tifoto va ri na vavanuna va vona. Ah mhani mi za n'wina mi ya navela swilo swo ka swi nga pfuni nchumu mi ya navela makeup i makeup swilo leswiya vo ti sasekisela swa vona vo ti totela swilo leswiyani swa va ti sasekisela swa vona va ti vulavulela vukati bya vona ku hi byinene oh mo ka mi nga n'wi tivi nuna luya va n'wi korisaka n'wina mo ka mi nga n'wi tivi va n'wi kume kwini nuna luya i lo gcina la ka vona. Ah, i lo kota ku huma laha humaka kona a ta fika la ka vona a nge he suki la ka vona ya kun'wanyana. Oh, a flyer is always a flyer. A flyer is always a flyer. Loyi a haha ku ta tshama karhi a haha. N'we mi ya mi ya navela. Mi ya navetiwa makeup. Loko munhu a mi xisa nyana hi swilo swintsinini a ku hina hayi ni vavanuna va hina hina hayi ixi wo ti vulavulela nkarhi wun'wana ku va ku na xilo xa xi kona kwalaho. And mi vulavula leswiya nkarhi wun'wana ma ha ku hlangana edorobeni a khome ximolo. Mara loko mi fika le hofisini ya mina a veta hi yini ma tiva hina hi ya Sun City sweswiwani hi bukile long weekend leyiwani ma heritage day leya mawani hi ta ve hi nga ri kona hi Thursday, Friday, Saturday, Sunday va ni yisa i tlha a hemba va ni yisa Sun City va n'wi yisa Sun City ha ka mhana mina mi loko mi nga n'wi voni loko a nghena Capitec a endla lomu. A va n'wi yisi Sun City hi yena a fostelaka nuna luya ku a ya Sun City hi yena a rhwalaka nuna luya ku va ya Sun City. N'wina mi famba mi navela ti-makeup leti endliwaka lomuya tihofisini na lomuya tikerekeni na lomuya le mapatwini lomuya na lomu ka ti-Facebook vanhu va khorwisa vukati va khorwisa vukati nga ku ko va passport ya ku ya le ka Obama kumbe passport ya ku ya le ka Trump. Oh vamhana mina mi ta famba mi fa hi mbitsi vo n'wina xem mi ta famba mi fa hi mbitsi vo ti la a ku huma Heritage Day laha. Ku twa munhu a ku mi hawa hi le ku fambeni hi le ku fambeni hi ta va hi nga ri kona va ni yisa Sun City va ni yisa Sun City mhani loyi le ku heleni a mi n'wi vona ku i huma ka Capitec mhani luya u huma ka Capitec ku lombeka mali ya ku ya Sun City yini ene le Sun City le hayi ku nuna luya wo swi lava a ngo swi lava wo koka kokwana nuna wa Xikwembu va n'wi kokakokela ku va khomi lava nga tala laha vanhu vakwe Hi weekend leyi hinkwayo va nga koti ku n'wi vona, va boheka ku za va endla loan va n'wi va famba na yehe Sun City ku weekend leyi hinkwayo va khoni va nga n'wi voni. Ku ri ku hambi va ri kwale Sun City. Ah. I ta khida na vana vakwe le. I ta khida na vana vakwe kun'wana u ta va tshamile mbeda na bolo a bolo ku xa n'wana wa Xikwembu a ri ka Facebook a karhi a ti qoqela na lava ti qoqelaka na vona a karhi a ti fonela lava ti fonelaka na vona a karhi va endla ti-FaceTime teto va nge ku na ti-FaceTime va lava swi tivaka. Va karhi va endla ti-video call leti va ti va nga kona a karhi a ku ya I miss you va karhi I miss you a va ku wena va ku I'm coming back ko va ku a ni ri se hi le Sun City na munhu wa hosi loyi ni nga na yena la ngo ni fostela wo ni fostela mara swi na mhaka I'll be back Sunday evening I'm there ivi himpela Sunday evening a va vuyi a vha hundza ya kwale a tlela kwini swi xaxela swa 150 leswi swa 150 loan leyi nga yi endla i ya hakelela va Sun City halaya i ta se hakela i ta se hakela swikweleti nsati luya. N'wanuna a tlhelerile kwale ka vakhomi lava a va dojisa kwala ndzhawu ya Sun City, a famba mi xisa le hofisini ya ku veve hi ya kwini kwini va ni hakelela va ni ngerengere ku ri ku ya hala kaku i famba endlela swikweleti i famba endlela na wickedness a hala ku ta siva nuna luya ivi na mi navela makeup i makeup swilo leswi ya vo tisasekisela swa vona ku na nchumu or mo ka mi nga va tivi bava lavaya va ngo cinci hi mhaka ku nghena yehe ku va yini ha phona ku hlamba swi nga kotiweki ka va mhana swihlanga. A to ya yima ku ndla leswiya nuna luya a vona vo i kuma ku lomu a sukaka kona kumbe a va hlambanyana la ka yena mbuyangwana futa be mi famba mi navela swilo swo fana na sweswo na n'wina mi famba mi dyisiwa mbitsi ha mi nga dyi mbitsi mani ku va n'wina mi za mi la ta tlhelela ka swipanere hi mhaka ya swoho. I twa munhu a ku yi kumela mina ni tikumela wa mina nuna mbho no kumela mina ni tikumela nuna yi hofisi leyi hinkwayo vanhu va vana vavanuna ko va mina ni tikumela mi ta ka mi ya kota lava va le ka Bibele va ku byela Samuel va ku we Samuel na hina hi lava hosi hi ta kota ku fana na van'wanyana ti-nation tin'wana ti nga na tihosi. Samuel a ku vanhu va Xikwembu Jehovha i te ta va hosi ya n'wina va ku i hi lava hosi ya hina. Xikwembu xi ku Samuel u nga vileli lava nga va lava hosi lava u nga vileli a va reject-i vona va reject-a mi hosi va nyiki hosi. Ni ta va nyiketa hosi, me Xikwembu ni ta va nyiketa hosi. Ni ta va nyiketa Sawuli, mara va warn, give them this warning, ya ku hosi leyi mi yi lavaka leyi, yi ta mi tekela swa n'wina. Ni ta mi nyika hosi, a ni ma yi lava? Ni ta mi nyika Sawulo wa mbilu ya ribye. Mara mi swi tiva ku hosi leyi ni nga ta mi nyika yona leyi, xo sungula i ta mi tekela vana va n'wina. Xa vumbirhi, vana va n'wina yi ya va rimisa masimu, i ya ku va xaniseni, i ya ku va cangayiriseni. Xa vumbirhi, yi ya mi tekela masimu ya n'wina ya ku nona. Masimu ya n'wina ya ku nona hi tipenceni ta n'wina. Masimu ya n'wina ya ku nona hi timovha ta n'wina leti nga ti teka ti rhavhaza ti rhavhaza ti tshovelela ti ku sala ku lo empty. A ku ta mi tekela na tiyindlu. Sawulo loyi mi n'wi lavaka loyi. A mi tshame kahle me ni ku ni hosi ya n'wina, n'we mi ku ve mi lava hosi, mi lava ku fana na van'wani vanhu, a ni le hosi ya n'we va mi kholela ku ri ku i ti-makeup swilo leswiya, i ti-makeup leswi va swi endlaku, vo totanyana ku hatima ku na nchumu lahaya, oh ivi n'we mi navela mi dlaya mi tlela hi khava, mi tlela hi mbitsi masiku hinkwawo hi mhaka ku navela vanhu va karhi va tolovela ku khorwisa swilo swo ka swi nga ha. Van'wani lava va khorisaka hi loko va khohlola nga ku hundza xitimela va ku va swi va khorisa munhu yelwa wa ku va na TB ya ku nga ku hundza xi. Hi yona mi navelaka yona ku va ku yi beyi ya mina, beyi ya mina. Va vula munhu luya wa ku khongela wa ku xitimela ku xi hundza Makhuvasilufu. Hi yona mi khola mi navelaka swona. Mi navela swilo swin'wana swa hava na van'wina ka. I mpelampela mi lava ku za mi tlhela mi ya dlayiwa hi swibamu, mi lava ku za mi tlhela mi ya dlaya hi ti-brain tumor, mi za mi lava mi ta tlhela mi tlhelela mi ya dlaya hi mavabyi, mi ya dlaya hi switiroko, mi ya dlayiwa hi mikwana, mi ya biwa, mi za mi sungisiwa kunene, va za mi tima moya vavanuna hi mhaka ya ku mi kholele hi van'wana hofisini. Vo tshikeni va khola, va tshikeni va khola, va tshikeni va tota make-up ka swilo swa vona. A hi nchumu leswiya, a hi nchumu. Mi nga zi mi famba mi tlhelela ka violent man, mi nga zi mi ya ka mi tlhelela ka ti-wicked man, va mi sungisa, va mi dlaya, va siya vana van'wana va karhi va hlupheka hi mhaka ku mi kholeriwini ofisini. Vo ka va nga ri na mahanyelo lava mi kholelaka le tiofisini, va xi tiva xiyimo xa n'wina, va lo rhumiwa hi Sathana ku va ta mi kholela ku n'wina mi ta kota ku tlhelela le mi ya dlayiwa. Mi nga pfumeli ku tsakisa Sathana, mi nga pfumeli. Ina, mi ta navela, ina, mi ta swi lava, mara mi loko mi nga xi voni xibamu, mi loko mi nga yi ku twi cancer, mi loko mi nga swi voni ku xanisiwa xana? Or hi ku se nhloko yi horile, ni vula leyi a yi pandza masiku hinkwawo, mi hamba mi zaha na masaka, mi hamba mi nwa tiphilisi, ti nga ha pfuni nchumu, mi nwa na mabiriviri na hinkwaswo, hi mhaka ku se yi horile nhloko, hi mhaka leyi twaka ku nga tlhelela. Va mi sungula hi paper 2, a ni va mi be hi paper 1 yo sungula, hi ku paper 1 se mi sawutini, va ya mi ta hi paper 2. A ni voni ku mi ta pona ka paper 2 n'wini, a ni voni ku mi ta pona. Mi nga ri loko mi tshamini mi navela swilo swo hava, kumbexana mo twa ku va cincile bava lavaya ni vulavula, a va mi pandzisa nhloko vusiku na nanhlekani, vo no cinca, va cincile xana? Ha, ni byeleni laha, loko Pirates na Chiefs, ni vula Pirates na Chiefs ti tlanga kwala kaya kwala, ti tlanga kwala kaya kwala local kwala, ti tsandzeka ku kora, ti tsandzeka ku kora Pirates na Chiefs, tin'wana ti huma ti ya Italy kwala environment ti nga yi tiveki, kwale ti nga tiveki na ku bala ku yi languta hala kumbe yi languta hala, kwale ka ku titimela ngopfu. Loko ti fika kwale to sungula ku kora, ti tsandzeka ku kora laha local, laha ta ya kora le Italy leyi. Ni vula n'wanuna loko a tsandzekile ku mi xavela mugayo a ma ha ri ntombi ntombi, mi za mi holova, mi za mi karhatana, mi za mi huma, mi ku ni karhelana, mi ku ni foku, mi huma. A nga swi kota namuntlha ku xava mugayo? Wa swi kota la nga ko kumbe mi navela hi ku se i le kun'wanyana, mi twa ku wa swi kota le ku xava mugayo? Loko ku ri ku a ku ri transformer yi nga tshwa, mi twa ku yi lo pfuka le transformer? Va mhana mina, xigodo, hi ni vula xigodo, xigodo lexi nga oma, hambi mpfula ya ximbhembhe ya makundzumula mpfula mina kan'we, yona yi nela xigodo, yona yi kha yi dama kwala xigodweni, yi endla damu la xigodweni. A mi nga xi voni xigodo xi huma rihlaza ra kamba ho xigodo xo bola? Se why n'we mi twa ku xigodo lexiya xa n'wina lexiya xi nga mi tsandza malembe lama hinkwawo laha? Hi mhaka ku se ko phophana la tlhelo ka xona, ko phophana ximbhembhe makundzumula mpfula mina kan'we ya vanhwanyana yo phopha la tlhelo ka xona, xi nga huma makamba, xi ta xi ma kume kwihi? Xi ta xo bola. Mi nga xi jahi ngopfu, xi nyiketi tin'hweti nyana, mi ta xi vona ku mpela xi lo bola. Xi mi to na vona ku xi khoma xo khehle xigodo lexiya xa n'wina, xi no kamba xi nga ta huma ni ho mi xi tshamela malembe mangani, malembe lama hinkwawo mi nga xi tshamela laha, a mi kuze ku huma kamba rin'we ya huma sweswi kamba laha xi nga karhali kona. O xi nga humi kamba xigodo lexiyani, mara xi tshikile sweswi, xi le ku khehlekeni, xi le ku boleni xigodo lexiya. Ku lo yimela siku ntsena xi ku khehle, xi mu komba ku ha ni fambile mina, ni fambile, a na ni nge he pfuki na siku na rin'we, hambi no yo na mpfula ximbhembhe makundzumula mpfula ma na kan'we transformer xi tshwe khale. O mi famba mi ya navela swilo swo huma patwini, mi famba mi ya navela swilo swo huma. Loko yi tsandzeka ku kora Kaizer Chiefs laha, yin'wana kora loko yi ngi fika Nghilandhi, a yi ngo lo nyanyuka siku leri yi nga fika hi rona, masiku mambirhi manharhu exi. Vo tala va nga ti va ta mi byela va ku a mi swi kotisa ku yini, heyi ta vuya. Vo tala va nga mi byeli, mara n'wina ma hala ku navela ku tlhelela, mi lava ku ya dlayiwa. Hi ta tshama siku hinkwawo hi vona n'wina la ka TV, hi hlayela ti-statistic, hi hlaya na n'wina ku ri ku mi lo famba mi swin'wanyana, mi famba mi swi hoda. Ni Jehovha a nga mi twela vusiwana, mhani tshamisekanga. O Jehovha mi twele vusiwana lowu ku za mi huma ma ha ri na vutomi bya n'wina bya ha hlayisekile hi i Jehovha a ngo lo yimisa xandla. Tlhelelani n'wina hi vona ku mi ta lungha na. Tlhela mi ri mina xivundza ina xivundza hi xona. I Bibele yi vula sweswo. Yi ku hambi loko i heta ku twa ku vava ka pain ya ku tswala n'wana yi vavaka ku tlula mpimo, loko i heta swi nge nteki, i ta va na xivundza xa ku navela nuna loyi. Yi vurile Bibele a yi a yi civelani. Swi nge sweswo ha swi tiva ku swi endleka swi kona, mara swi ta hundza, swi ta hundza na swona. Mi nga fambi mi ti xavisa emahlweni ka swibamu, mi nga fambi mi ti xavisa emahlweni ka ti-okapi, mi nga fambi mi ti xavisa, mi nga fambi mi ti xavisa ka swigevenga hi mhaka ku ve ni na xivundza. A xivundza xa ko xo ba n'wina ntsena xi karhi xa ri ba tiko leri hinkwaro jikelele. Ti tshameleni mhana mina, ti tshameleni mi hlayisa wa n'wina moya, ti tshameleni mi hlayisa vana va n'wina, mi kurisa vana va n'wina. Hayi ku vana n'wina va famba va hlangana na loyi n'wansati a va kurisa, va hlangana na loyi n'wansati a va kurisa, va hlangana na loyi n'wansati a va kurisa. Ti tshameleni mhana mina, mi khensa hosi. I ta vukati teto. Hambi i va Vhashti, mi le vukatini, ti tshameleni evukatini bya n'wina mi hlayisa na vanuna va n'wina. Hambi hi lava ka va Abigail va ku tekana na Nabali wa xiphukuphuku. Loko swi tsandza mhana mina, ina a mi tsandzekanga tilweni mi tsandzeka kwala misaveni. Ti tshameleni mi ti hlayisela vutomi bya n'wina mi hlayisa na vana va n'wina. Inkomu hi khensile. Mi hlayiseka ma Heritage Day lawa. Mi ti hlayisa. Ku va n'wansati, Bibele yi vule kahle yi ku a swi sasekanga ku va n'wanuna a nga ri na ndyangu. A swi sasekanga ku va n'wanuna a nga va yexe, a swi a yi te a swi sasekanga ku va n'wansati a nga va yexe. Kona sweswi hi nga talela hi ti-abusers, ma ha lava ku famba mi yi xaniseka. Ina loko mi byi kuma, loko mo tshika mi byi kumile bya n'wanuna wa kahle, hayi tekiwani mhana mina. Mi nga yi va yi tekiwani. I va kona vavanuna va ti-principles ene va ha ri kona van'wani va vona. Loko mo byi kuma mi hlangana na byona, tekiwani hi ta tata mi catisa. Hi ta tata ba lililili hi hlekelela. Mara bya ku tlhelela ka ti-abusers, va khuvuriwe rini bava lavaya? Ni vula hi ku Gwenani le Moriya le a ku ngheni munhu sweswi ka ha pfariwile. Va khuvuriwe hi nkarhi muni? Va khuvuriwe hi nkarhi muni? Va nghene hi nkarhi muni Gwenani?